Hoki rawa mai ki Aotearoa nei, kua waitohu whakaaetanga Te Ahurei Toi o Tāmaki Makaurau ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, e tino rāngona ai, e tino kitea ai te reo Māori i tā rātou hui ā-tau ka māhorahora haere nei ki ngā tōpito katoa o Tāmaki Makaurau. Kei a Hānia Douglas ngā whakamārama. Te Ahurei Toi o Tāmaki me Te Taura Whiri i te Reo e whakaae ana ki te mahi tahi. What we really do is share the aims of Te Taura Whiri, which is for te reo Māori to be seen, heard and felt in the festival. Ko tā mātou he ringa āwhina, he ringa atawhai, he ringa manaaki i te hunga katoa, ahakoa ko wai, Hainamana mai, Māori mai, Pākehā mai, te hunga e aroha ana ki te reo Māori, koinei tā mātou ki a rātou tonu. I tīmata te ahurei Toi o Tāmaki i te tau 2003, engari katahi noa nei ia ka whai rautaki reo Māori. Well, Auckland Arts Festival is the festival for all Aucklanders, and it can't be that if we don't embrace te reo Māori as the first language of Aotearoa. So that's really what this is all about, putting the reo front and centre in the festival. Ko tā te rautaki he akiaki kia whai wāhi atu te reo Māori ki ngā whakahaere. We've got a festival centrepiece, which is a concert in the Auckland Town Hall called Tōku Reo Waiata with some amazing artists, Hine Wehi Mohi, Whiri Michael Black, Maimoa will be there. We're touring some theatre to regional Auckland, a play called Ka Tito Au by Apirana Taylor. And we've got events that are community-led called Whānui, which is happening all over Auckland. Ko te mea nui ki au, kia hōrapa te reo Māori. Kia waia haere ngā taringa, kia waia haere ngā whatu ki te reo Māori. Kia, kia huri te reo Māori he mea o ia rā, o ia rā, nē? Heoi anō, e ai ki ngā kaiwhakahaere, he tīmatanga noa iho tēnei. It should be a language right alongside English that people see and hear all the time. It's an everyday expression in writing and in song and in language. That's what we hope for. That's what we're aiming for. Te hiahia, te manako, te, te wawata, Ka nui anō ngā tāngata, ngā rōpū auraki o Aotearoa whānui i uruuru mai ki roto i tēnei mahi, ki te aha? Ki te whakamāori i te reo Māori, ā, ki tō tātou whenua kia horapa haere ai te reo Māori, te kōrerotanga, te whakamahinga ki ngā koko katoa o tō tāua whenua. Ka whati kōrero.